Numéro 5, Favre Emma. Numéro 6, Bousquet Nathan. Numéro 8, Baron Marie. Numéro 9, Montelot Logan. Numéro 15, Herrel Clara. Numéro 18, Ribaud Sam. Numéro 24, Bonnefous Margot. Numéro 32, Honorez Audrey. Numéro 59, Boudelier Mathilde. Honorable entraîneur est monsieur Bertelier Auger Jordan, assistant coach Guénier Jérôme. Pour l'équipe de basket Comminges-Saligny-Salat. Numéro 4, Alba Pissal. Numéro 7, Maury Jade. Numéro 8, Edreville Lily-Rose. Numéro 10, Baron Salomé. Numéro 14, Borg Léa. Numéro 15, Gardel Justine. Numéro 18, Morel Marilou. Numéro 20, Pagla Yasmine. Numéro 21, De Dieu Laurine. Numéro 22, Lacombe Lucie. Numéro 23, Bouchard Agathe. Cette équipe est entraînée par Sebag Samir, assistant coach Sebag Sophia. Cette rencontre sera arbitrée par messieurs Maurice Cyril et Jumet Richard, à la marque Jean-Pierre Lagoffin, assisté de Lorraine Sinu. Donc, je vais donner le micro au capitaine. Pour l'équipe de, donc c'est Faga Yasmine qui va lire la charte. La Liga Occitanie Basketball s'engage dans la démarche de l'inclusivité impulsée par la FPB. Amis basketteurs, nous partageons les mêmes valeurs. Respectez les joueurs, les arbitres, les OTM et le public. Encouragez votre équipe, soutenez-la, applaudissez-la. Un, deux, un, deux. Restez fair-play tout au long du match. Partagez ce moment avec votre entourage, votre club, votre équipe. Ces valeurs composent notre basket. Gardez-les à l'esprit, les mêmes. Pas de problème, on va. Messieurs les arbitres. Vous avez une buvette à votre disposition, chocolat, café, boulangerie, bière, limonade, chocolat. En raison d'un handicap, rate l'équipe de Salis décline avec 7 points d'avance en raison d'un handicap par rapport au Oui, c'est pour ça. Allez,